June ni 4, 2026, ni nga ni a ni a. Vawiina Sabbath School zirlai kan zirlai thupui tur chu kawrfual man to ber mai chu tih a nih. Tukin zing dar 4 leh minute 31-ah ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 6 leh minute 2-ah ni a tla leh dawn a nih. Nimin chu Aizawl West Circle Leader Pastor Lalnghakliana Kawlni, chumi fapa tlangvalte kan ti mai a, Lalnunchhara, chumi nupui neihna chuan kal a, Seventh Day tlang biak inah. Tah chuan ruai chaw te kan ei a. Hlim takin inneih hun kan hmang a, kan hman zo a, ruai chaw te kan inkil a, kan hlim khawp mai a nih. Inneihna kal reng reng kha inchei tak vekin kan kal tih kha kan han sawi hmasa lawk duh a. Kawrfual man to ber mai chu a ti a. Ṭum khat chu Aizawl Sabzi Bazar-ah khian ka zing bazar hian chawhmeh te kan lei a, kan pawh viau lai khan khi lai High Mast awmna ṭhin bulah khanin kawrfual an lo zuar a nih. Thlasik laia hak chi, jersey kan tih ang deuh chi kha a ni a. Lum ṭha a, ka awtna rei tawk khatiang kawrfual kha a lo au a, cheng 50, cheng 50 a lo ti a. Ka pawisa kan en a, e, 50 ni chuan ka lei ve thei e ka ti a. Kan lei dawn a, mahse ngaihtuahna ka nei ta a nih. Ka bag a khat tawh a, chawhmeh ka lei khat tawh a, zirtawp ni a ni a, Sabbath ni tan a inbuatsaih ni a ni a. Inrinni. Tah chuan ka bag a khat tawh si a, engtin nge ni ang aw ka ti a. Ka pawm dawn chuan dangah ka pawm bawr bawk si a, scooty-a haw tur ka ni a. Police pakhat hian ka pu tih dan ka hria asin, enge, ha daih rawh a ti ta. Ni awm tak mai e tia, a khua lum viau na a, chu kawrfual chu 50 chuan kan lei ta, ka ha thla ta a nih. Remchang phian mai. A hnu kum khat vel hnuah niin ka hria. Vai mistiri hian ka pu, engzat nge i lei hi ka duh ve em mai, tia, 50-in ka ti a nih. 500-in ka lo lei chhawng ang a ti a, ngai lo, ka ti a, ka phal tawh lo a nih. 50 kha, 450 hlepa hralhna kha ka hmu a nih chu. Phal tlat lo. A chhan chu kawrfual ka mamawh a, inhak lum nan ka mamawh ṭhin a nih. Thlasik lai vel hian tih kha. Thawmhnaw mawi leh ṭha inbel thei nih hi khawvel chuan hausa tehna chi khat atan a hmang a ni ber a. Mi ṭhenkhat phei chuan hetianga kan inchei chhan chu tu nge ka nih tih lantir kan duh vang a ni, a ti nghe nghe a nih. Ka kawr leh ka thawmhnaw aṭang khan tu nge ka nih tih lantir kan duh a ni, a ti a. Kei inchei ṭhang vak lo hi ka ni, inchei hi ka thiam lo a, ka peih lo bawk a. Ka hna hi inchei hna a ni lo va. Nitin mi motor ke, ui ek nge rawn ra, mihring ek nge, bawk ek nge pawh hriat loh kan chul hliau hliau reng mai kha a nih vangin thawmhnaw fai nen hian ka hna hi inmil ve vak lo a. Sabbath ni dawna han inchei te hi ka vei khawr ṭut hian ka inhre ṭhin a ni. Vanramah chuan kan inlaichinna bak thil pawimawh dang a awm lo, a ti. Kan thawmhnaw ṭha leh ṭha lo kha an dawn lo a ni. Kan nihna ṭheuh hi Isua leh a felna kawrfualah khuh a ni dawn. Kan nihna kha Isua kawrfualin min khuh tawh dawn a, kan inang tlang vek dawn a ni, a ti a. Mathai bung 22 chang 1 aṭanga 14 chhiar turin min ti a. Kan chhiar a, lawi chaw ei tehkhin thu tih a ni a. Lal pakhatin innei ruai, a fapa nupui neihna ruai a buatsaih a. Mi hausa leh eng emaw te pawh an sawm ni tur a ni a, amah lal a nih vangin. Tah chuan ruai ṭheh huna a mi sawm te chu a lo kal tawh ru le tiin an va ko a. Mahse, chhuanlam an siam a. Ṭhen chu sumdawnna a kal dawn, ṭhen an lo a kal dawn, chutiang khatiang an te chhuanlam an siam vek mai a. An lal chuan e khai a ni maw. Chumi chuan lamlian leh dai te kal chhuak ta ula, in hmu piang chawi tur rawn sawm ru, an ti ta a. An insawm a, chuan ruai chu a inchhung chu lo khat a, ruai an kil ta mur mur mai a. Lal chu lo kal ta, ruai kiltu zingah chuan, innei puan sin lo a ti a nih. Inchei ve lo kha a awm a nih. Ti hian a rawn ziak a. Innei a puan lo sin ve lo mi pakhat a awm ve ngawt hi ṭhiana tiin a ko va, a ti. Kha lal khan ṭhiana an ti a. Awmzia chu he pan lawichaw a buatsaih rawn kil sak a tum dan hi ho lam viau mah se, inzawmna an lo nei tawh ṭhin a ni tih a chiang hle. Chu kha pa khan a lo hre tawh ṭhin ni tur a ni. He mi hian mi inneih lawmna kal chuan inneih puan sin ngei tura ngaih a ni tih chu a hre reng tho dawn tih a chiang a. Mahse, a sum duh lo tlat. Heti lai hian inneihna puan an tih hian amah Krista nungchang ṭha famkim leh sual kai lo a entir a. Chu nungchang chu puan zai sin fai tak leh var tak, Thupuan bung 19 chang 8-a bawlhhlawh kai lo leh zu ro tih ang te khang reng reng kha Efesi bung 5 chang 27 nen khan an inthuam tur a ni a ti a. Tah chuan kha inneihna khan chu inneih puan sin lo a tih kha. Chu ka sawi kha niminah inneihna kan kal a, inneihna chuan puan a inchei mawi tak tak, hmeichhia pawh mipa pawh kan thawmhnaw ṭha ṭha kan ha a ni. Kan inchei a ni. Inneihna ni miau alawm. Mahse, eng nge ni ta? Kha lal ruai kilna kha chuan inneihna puan sin lo a rawn hmu a. A tawpah chuan a kut leh ke phuar ula pawn lam thim ah paih chhuak rawh u. Ṭhiana an ti na a. Kha mi kha chhandam reng thei ni lo, ngaihdam reng thei ni lo tih kha. Puan zai sin var hi Krista felna a nungchang sawisel bo entirna a ni a. Chu nungchang chu mimal chhandamtu a pawmtu zawng zawngte hnena rinna avanga pek a ni. Ellen G. White chuan Krista tehkhin thu phek 310-ah a rawn ziak a. Felna kawr fual kan hak tur hi Krista nungchang sawisel bo a inthuam tihna a ni. Evi leh Adama te khan suala an tluk hma khan eng hmuh nuam taka siam kawr fual var an ha ṭhin a. Mahse, suala an tluk takah khan saruak an ni tih a inhre chhuak ta a. Suala an tluk hma chuan anmahni kha an ṭha famkim ringawt mai a ni. Tichuan, suala an tluk takah chuan saruak an ni tih a inhre ta a. An in a i khawi kha, saruak i ni kha, a inti ta ni chu. Tah chuan, saruak an ni tih a inhre tawk ta a, tichuan anmahniin theipui hnah an siam a, pawnfen te an han siam ve a. Han ngaihtuah mah teh u, theipui hnah ber kher, hnah thial te chu ni se, a mam deuh anga theipui te thap awm tek tuk tur. Khami han hak vel chu. Mahse, an beram talh vun aṭanga siam kawr fualin Pathianin a thlak sak a. An inbel tur thawmhnaw siam a nih theih nan inthawi lo ngai phawt mai ni, a ti. An sual avang khan sual thawina beram an talh a ngai a. Chu beram chuan, chu beram vun chuan savun kawr fual Pathianin a siam sak ta tih kan hmu a ni. Chutiang bawk chuan Isua felna kawr fual kan lo inbel hian kan tana inhlanna kha a pawm, kan pawm tihna a ni a. Saruak an ni tih an inhriat chuan an zak em em a, vanin a pek thawmhnaw chu hlipin anmahnin an ṭhui khawm chawp theipui hnah chu a inbel ta zawk a. Evi leh Adama te kha vana thawmhnaw pek saruak kha, hei ramsa te pawh Pathian a pek ang angin an la awm vek a ni. Khami ni nga, zirtawp ni a siam theuh kan ni a, ni ruk ni a siam a. Ramsa te chuan vawiin thlengin kha thawmhnaw kha an la inbel reng a. Mihring erawh chuan sual an tluk tak avang khan zahna an nei ta, an saruak a inzahpui ta a nih chu. Mihring hian Eden huana kan hloh tak felna kawr fual thlakna tur kha kawr fual dang kan siam thei reng reng lo. Kan kawr fual hak ve, bazar-a 50 ka lei ve kha, kha khan ka sual a khuh thei lo. Beramno nupui neih lawmna ruai kil hona Krista leh vantirhkohte nen kan ṭhut tlan hunah chuan theipui hnah ṭhui khawm, pawnfen emaw, Khawvel mite siam thawmhnaw mawi tak tak te emaw pawh kan ha thei dawn tawh lo. Vana Lal Isua hovin Beramno nupui neihna hunah chuan kan kawrfual te chu engmah a ni tawh dawn lo a ti a nih chu. Hak tlak a ni tawh lo vang. Theipui hnah a ni maw, terrycotton a ni maw, terylene a ni maw, ni nge ni, tunlai thawmhnaw hming hi ka hre lo a. Chuvang chuan khang kawr ṭha ṭha kha engmah a ni dawn tawh lo a nih chu. Vanah hian saruakin kan awm dawn nge dawn lo lam chu ka hre tawh lo. Amah Krista min pek kawrfual chauh hian Pathian hmaah ding tlakah min siam thei. Isua min pek kawrfual chauh kha Pathian hmaa kan dinpui thei awm chhun a ni a. He thawmhnaw ama felna kawrfual ngei mai hi an sualte sima amah rinchhan tlattute hnenah a pe dawn a ni, tiin Krista Tehkhin Thu phek 311-ah khan zawlnei Ellen G. White-in a lo sawi a nih chu. Chuvang chuan nitin hian Isua Krista felna kawrfual chu kan inbel ṭhin tur a ni. Nitinin Isua Krista felna kawrfual kan inbel tur a ni. Chu awmzia chu kan fel reng tur a ni. Nitinin tihna a nih chu. Mi hauna hun awm tawh lo, mi itsikna hun awm tawh lo, mi huatna hun awm tawh lo. Nimin khan pa pakhatin, Rameng, hman deuha pa pakhatin a hauhna che kha, ka lo huatpui lutuk che a, a ti a, ni e, mi hauhna khawp mai, mahse, hei a dam lo va, thi ṭep mai a, tih ngamin na thawk chauh a ni tawh a. Khawnge an chhungte, inah kha chu leng teng kan ti a, mahse, kawngka kik tho zo lo va tih thu kan sawi a. Ani chuan engtin nge chutah chuan len leh i la tum theih a ti a ni. Engtin nge amah pawh i la biak theih a ti a. E, mi huat ka duh lo. Mi min hua a nih chuan thuhran ni se, kei chuan huat ve ka duh lo a ni, ka ti a ni. Chu mi chu, a ṭawngna khawp mai a. Makpa chhungkhung mai mai te min ti a. Na viau a ni, makpa chhungkhung ka ni si lo a. Mahse, e, ka ti a, huat ka tum lo a, hnuah pawh, an inah pawh vawi thla tin hi vawi khat ka kal ṭhin a ni. Mahse, huat ka tum lo. Amah min hua a nih chuan, min hua ni mai se, huat let kha ka tum lo tlat a ni. Chu chu ni Krista kawrfuala kan inthuamna chhan tur chu ni. Krista kawrfuala kan inthuam chuan mi huat hman a ni tawh lo, mi rel hman a ni tawh lo, mi sawisel hman a ni tawh lo, mi itsik hman a ni tawh lo, rukruk hman a ni tawh lo, a theih tawh lo. Krista kawrfual kan inkhuh tlat kha chuan Kristan khatiang kha a tih ve loh avangin a hnung kan zui tlat dawn a ni tih kha vawiina kan zirlai Krista kawrfual, kawrfual man to bera kan zir chhuah theih lo ni se. Vawiin ni nga ni a ni a, Sunday ni kar khata ni hmasa ber aṭanga chhiara ni nga ni ni a ni a. A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlh ni ni tih kha hre reng chungin vawiin ni nga ni hun hman nuam vek u le.